Halo, masih bertemu lagi bersama saya. Saya akan memberitahu cara menyambung konektor patching. Di sini konektor patching kita sambung untuk kabel PLN ya. Yang saya ikat ini adalah kabel neutral. Kabel neutral selalunya lebih besar daripada kabel arus ya. Sebelum kita ikat, kita menggunakan kain supaya aman, tidak ada arus lekat di tangan. Dan juga untuk kunci pasnya, kunci ringnya ini harus kita balut menggunakan selasi dulu. Nah, yang terakhir kita tambahkan konektor ini untuk led. Ini untuk led ya. Usahakan kasih jarak, jangan terlalu berdekatan dengan netral. Di sini di dalam konektor ini terdapat sebuah gigi yang di sini gigi ini fungsinya untuk menggigit kabel tersebut agar menyalurkan arus listrik. Kalau bisa kita letakkannya jangan terlalu dempet ya, agak bagi ruang sedikit. Kita ikat tetap menggunakan kain ya untuk keselamatan. Kalau ada sarung tangan, gunakan sarung tangan. Kalau tidak ada ya gunakan kain saja pun tidak apa-apa. Usahakan bagi ketat, bagi kuat dalam ikatan ini supaya gigi tersebut yang ada di dalam konektor menggigit kabel tersebut. Oke, kalau sudah seperti ini, kita balut menggunakan selasi agar aman. Balut yang rapi supaya tidak kena sengatan listrik. Nah, sudah selesai. Oke, kalau sudah selesai, di sini saya akan memasukkan ILCB otomatis. Kita akan mencoba saja di sini sebagai contoh. Seperti biasa, kita kupas 1 inci di dalam ILCB ini ada dia tertulis angka 1 sama N. Angka 1 adalah arus, angka N adalah netral. Ini harus diikat dengan kuat, kalau tidak dia akan bunyi berbet-berbet gitu. Nah, untuk yang kabel putar ini adalah netral. Keras ya kabelnya di sini. Harus hati-hati. Setelah itu saya akan menambahkan 2 kabel untuk mengetes ya. Di sini saya gunakan kuning untuk left, biru untuk netral.
masukkan bagian bawah ya dari LCB. Nah seperti ini. Sekarang kita cek apakah sudah ada aliran listriknya. Kita tekan otomatis. Kalau otomatis itu nah seperti ini satu, berarti arus sudah ada. Sebentar saya akan mengetes pakai tas telepon ya. Saya akan mengetes. Jangan lupa on ya. Oke, masuk. Nah seperti ini maknanya arus sudah tersambung. Sekian tutorial dari saya, semoga bermanfaat untuk teman-teman semua. Wassalam.